Bekkunore ju ju aro patturu turu. Te ecche video bo banangotte olode milegunore nineni. Tarare mane hoyekkan suggestion dibar, jahate tara nijor je nek lona poredi tarar jibonan suge sande mane hada jai para hoyekkan mane mui suggestion mane dibatte chesta gorongor. Te iyet mane ek dagi milegunore hub hon mane milegunore mane gold digger honde mane gomottun tara gom togan, siyen mane iye goron. Te babi do sele iyet ek dagi milegunore mane selfish hon, selfish hitte no obak. Mane je odo sat mane jar sattokkan te togai. Te mile jinghani je iye bogele sor suri gorot mane ja pore nekko goro idu ja pore. Te bego patte iye milegune do tara dol hom togan de. Je milebo do tara dol hom togan. Tara sande security, life-ot security san mane secure guri thei paran para. Mane se nekkor tenga pujiyo thedak, ekkan quality-o thedo. Te se tara nekko ekka settlement odo, ekkan tar mane thidubi guri ekkan sagori thedo, gom iye thedo. Te mane siyen mane bek mileune tara sukkan tara togan, mane gom morot pele, ba sibere patta don tara Bangal Jangal hala ranga hissu mane no sebak, mane tar tenga pujiun thedak, aro ekkana hoi ekkan tara je quality lage se quality tar mileunor future life secure guri thedo siyan togebak. Te tara Bangal Jangal peleyo Changma jendi odo sat, jemon nahi ekko sagori bola morot ole se morotto picchendi mane hur hur mile lagi tan hitte siyan mane secure degonde tara life-an. Suge hebak, sande hebak, ei se mane siyan degonde. Te mane iyegan se loge loge mor suggestion olode milegunor je patte mela guribak, tara je morottore lobakkoi tarar mane family sa puribo, family hidikke. Te tara do security, secure life siyan do sa puribo. Mane sidu gele bo gele hinguri suge hebakko, dugi hebakko, duk pebo, suk pebo, siyan do sa puribo. Se loge loge mane family o sa puribo, mane family background, sor suri mane hidikken sa puribo. Te se loge loge bana tenga un sele no obo, iye nekkor jare lobakkoi, jare lobatte mane babodon siyor mane character-an sa puribo. Mane sibe hidikke dhormoban oi na noi, siloban oi na noi, nahi iye bej por paolle, nahi marpit guribo, mod khai, nahi harap mane akkeng age, nahi puron hono record age nahi, siyan sa puribo, character-an mane sa puribo. For example, mane se jekke Siddharthor mane Bhogoban Buddho jekke Buddho noi, Siddharthor jekke mela or, sekkene ta mukko Gopa Devi. Te mane bana Siddharthore mane choice gocchede, jekke soyomboror, se do 100 mane 150 sidikke rajkumar ecchon, mane bor bor maje manje po ecchon, tenga bola manuj ecchon, hintu Gopa bana Siddharthore choice gocche. Siddharthore choice gorana karonan Siddhartho te siloban, senottun dhuri dhormoban mane maitriban, korunaban elo senotte. Te siyan sa puribo mane gom character, se loge loge tar harap akkeng age nahi. Harap judi akkeng thai de morottor, tar siyot harap akkeng thale somoyo tar nosto obo, tenga nosto obak, jibon nosto obo, health nosto obo, family mane secure no thebo, harap akkengo karone mane guri oi paregoi. Te se loge loge aro sa puribo mane family. Family bot mane sor suri mentality hidikken obo, mane sa puribo amar ridi sudum, hana dana, culture milibo no milibo, mane siyan sa puribo. Karon milibo bana tar nekko gom ole jibonan sugi obar jani. Nekko loge loge tar mane je suribo, mane nekko gom ole no obo, nekko loge loge mane suribo, suribo yo gom o puribo. Je gorot nekko gom obo, suribo gom obo, se gorot se bobo sorgo dokke guri te raj guribo. Halik je gorot bobo loi suribo tara dijonor miljul noi de oi, siyot mane boboyo duk pebo, suriboyo duk pebo. Senotte sa puribo, mane hana dana ridi sudum milibo no milibo, sen gome dale sa puribo. Te se loge loge iyano seba, jara je Bangal Jangal je londoi, tara je hosto pan do culture-an amar match oi na noi. Judi je gorot bo jadon, se gorot jeinei judi culture match noi de oi, match no ole siyot mane bar bar mane tumi iye mara heba, thatta gorebak, mane taunt maribak, iyuri mane siyan sa puribo culture mane match or no or. Culture jokken match obo, culture match ona poredi, mane bego patte do aro family bo mane family bo sana poredi, te kon lagette mane society. Society an mane sa puribo somajot je bap ma une tara jibore mane bodedon, oi pare mane tara jamibor sagori thei pare, tenga thei pare, poragan thei pare, se loge loge sa puribo mane se somajot gele malen mo jibo hidik guri hebo goi, hidik guri thebo. For example, judi Musulman oyet don de oi, Musulman oyet gele do mane hono freedom nei, Musulmano somajot thele go malen. Mane iye tara te dakke guri suribottun tole, poribarottun tole guri tha puribo, senotte sa puribo je society bap ma gun agon, tararo sa puribo mo jibo, aro je milebo lol nek, tararo sa puribo mane je somajjot jangor, se somajjo hidikken, siyano mane sa puribo. Te se loge loge je milebo bojar, je somajjo bojar, sibe sa puribo de ta nekko somajot mane dhormo punyo hamot mile na no mile, siyot mane iye tar participate gore no gore siyano mane sa puribo. Se loge loge se dhormoban age na nei, dhormo hamot mile na no mile. Te aro tar family gun somajjoi mane hidikken tar bebohar siyano mane ekkena sele male dol oi. Se family bo dhormo hamot, punyo hamot milon na no milon. Karon mane ei dhormogano bohut matter gore. Oi pare je milegun iye Bangal ba Musulman doi hospana alulu dululu guri solon. Sara sekken nekkune ekkena dhormoan hissu problem noi. Ajol problem lona por mane problem oide dhormoan. Judi milebo loi morotto liberal on, mane family tarar mane gom on se problem noi. Hintu ikko kattar ole malen siyot mane hosto oi. Te se loge loge sa puribo je nekko ba se family bo panchayat je buro buri murummi respect goron no goron siyano sa puribo. Karon je manuccho buro buri tar bap ma respect no gore, sibe ta mokkore respect guribar aja nei. Jormo di bap ma un respect no gorle, ta mokkore hinguri respect guribo? Siyen mane sa puribo bana tenga thele no obo, dol ole no obo, aro poran thele no obo, siyano sa puribo. Se loge loge sa puribo acceptance, mane somajot rich Chakma 99% do iye mile, 99.8% mane mile. Changma jara jat hoj pan sigunor jattore pele no san. Changma somajot thandoi. Te sa puribo amar Changma somajcho accept gore no gore, je jagat tara bo jadon, ji bo dedon, mane siyan accept goron na no goron, siyan amar mane ekkana sele dol oi. Compulsory noi, hintu je sana dorkar. Te se loge loge legally o sa puribo. Tomar legally mane secure thabar, karon ajkal hissu harore bicche ni nek pele mane muk lodon do, muk pele mane nek lodon do, posa ba thene mane pele jadon doi. Te je milegun tumi sode oi amar je mela gorana poredi life an je secure thai para chesta goccho, Changma ridi sudum boi mela gorana loge loge court marriage ot mane register court ot guri paro gon hai. Karon tumi tomar mela gani register judi guri paro de oi, salen tomar mane legally bohut lab thai. For example, judi tomar ekko por paolle gore, tomar mane hissu reason nei, tomare sari de, milebore judi sari de ai, se morotto tattun mane ada sompotti mane bhag di pebo. Maje maje mane tenga sale pebo. Po ole ponore 18 bojor oi song mane sok di pebo. Te even pojjonto icche ikkunu mane je High Court-ot ekkan judgment agede, milebo hugur palele hugur bore mane maintenance di pai, sidikke pojjonto oi. Senotte register gorle tomar legally mane ekkan marriage life an tomar ei adot thai, adot mane thai diya sabiyan, iye maccho debe dabore bo hochallo hari lole, se hochallo mane toma adot eje parai. Senotten chesta gorana sai milebo morotto iye nek mok ole malen Changma style mela gorleyo court-ot mane register guri parona chesta goccho. Te court-ot jeinei se melagan register nek mok guri register obar ole se mane hoyekkani condition thai. Akke duri nek mok no tha no puribo. Te boyessan milebo 18 bojor, morotto mane 21 bojor o puribo, sejjon mane lagibak sakke. Te senotte mane sa puribo. Legally mane secure guribatte siyen sa puribo. Te tar poredi ikkunu je mane hoyekkan selfish je milegun agon, jara jatto aro bap magunore mane pele jandoi, mane hoj panatte bejadoi hintu jandoi. Te jatto do sedok babodok no babodok hissu noi, hintu bap magunore baba puribo. Te je milegun ek dagi bap ma je biruddhe guri mane je bojan nek londoi, je morot ok mile ok bap ma biruddhe guri muk londe nek londe sigun mane suge hub hom hade dega jai. Jodi bap mane obisap don mane se guri hom sugi ode dega jai. Te mane harap result bai dega jai. Harap result hon sanye, iye, ek dagi bap ma biruddhe guri, bap ma biruddhe guri ikko mile duri, iye, bojiye, bap ma biruddhe guri idu mane botte nek loye goi. Te jodi nekkottun hotto hai, hojol hai, mer hai, piden hai, te bap ma unore do pele jiye, ladi mari pele jiye, song no dinei. Te ittun honokkan duk hotto ole hingiri bap ma idu guri ebo goi, sidu mane mogore hele siyot, ladi hele siyot, bukko hele siyot, duk pele siyot, suk pele siyot oi jai mane, indi ebar tar move on oi jai. Senotte bap ma biruddhe guri at least milegun bo no jana dorkar. Bap ma unore siyot mane add goccho. Te mui jidukko mile lagot peyong, jara nahi bejat loyondoi. Tara mane pottan, mane abilej han, bap ma une hub mana gocchon, somaje hub mana gocchon, hitte tara honde hissu match no oi. Mane nekkulo hono mane jingani hada no jai, poribarot hoda batta no mile, culture no mile, hana dana mane no mile, jindi mone hoi sindi mane jei no pare, tara somajot mane sere boyo tuli no pare. Changma iyet do hor, sor bo mujungot dundo baji hei paribi, sor bo mujuttun tanine suguri ek kilik hei paribi, iyot hor, Bangalo idu bo gele malen. Bap sorbottun akke, suribottun akke, nekkottun akke, bhat no hana, en ten doj niyom hor iyan uban. Te ikkunu tara bojon de bana tenga un do hon, jinghani mane suge hada no jai. Tenga un sene se hor, pottan tar sagurian sene se oi, Bangal loyonge, bejat loyong, bap ma biruddhe guri hintu nei hor, monot suk nei. Te ikkunu duk peleyo hor, duk peleyo mane sojjo gora pore. Mer heleyo, mugor hele mane hoi no pare hor. Judi mer heyong, hotto pangor, duk pangor hole, judi mui hongudi o Changma unore ar duk pangor, hotto pangor, aji bak hor, Changma une jok kari dibak, ei jok, are loge hobak tor babore, mana do gocche, mane bo no di, bo jiye suri hobak, esenotte mugor hele siyot, piden hele siyot, duk pele siyot, hotto pele siyot, se mane babi sana bo jebar age. Bana emotional no oyo, practical o puribo. Practical mane siyot suge heba, duge heba, mane bo jana por hi hi porinam result ei pare, siyano mane baba puribo. Karon gom result-ottun harap result bej. For example, Bangladeshot jidukko mane mujurman bejat loyondoi, sittun mane balukko mer heyon, haba heyon, more pelon, pagolo motte oyon, mane babe pude mane bak guri han, sidikke pojjonto oye. Senotte mane babi sa puribo, selfish no oyo, bap ma unore mane siyot add guriba. Suge hebar ole bap ma hoda, buro buri hoda suniba, nijor common sense use guriba, emotional no onei practical oba, bana tengagun, mane tar poragan, pojegun senei nek lolego no obo, tar character sa puribo, ajol character. Judi characterless oide oi, kurul tenga thele mane tomare honodin sugi no banebo. Senotten secure life togeba do togeba. Secure life togana poredi mane gom, gom iye seba. Gom mane nek hachchek akol gom togeba. Te aro jara mane life-an tumi secure guribar so gom nek togo. Tumi jattun gom nek lobar mone hoi, saguri bola gom nek lobar mone hoi, tumi niti guri thago, siloban guri thago, dhormoban guri thago, nije gom ole doccho geleyo ek sotto ebak. Hintu ek dagi jigun Hare mane gold digger hon, jara nahi je lang thene theyo, tenga bola, sagori bola pene, mane pebago jurut guri tara lang, iye, langore pelene sindi jebakko, sigunore gold digger hon. Te jigun nahi sigunottun durine dole mane dhormoban guri agon, siloban guri agon, dole lega pora gotton, niti guri agon, tara sagori bola peyono sindi gelegoi hissu mane problem nei. Karon tara mane hissu lango nei, bango nei, gome dale elak, senotte tara jindi mone sindi freedom. Senotte nijor life secure. Secure mane life over ole malen nijor mane ekkan niti guri tha puribo. Nijor gun no thele mane manje hono iye no guribak, mane criticize guri no paribak. Iye gun no thele criticize guribak, halik nijor gun thele manje criticize guri no paribak. Senotte babi siyo, lega pora bekkune goror, desh songsar bekkune dekko, sunor, hobani gom, hobani banye, yani mane hoyekkan suggestion tomatte, bej guri family, society, legal ar legally siyano seba, tar poredi nijor je selfish no obade ai. Nijo iyan babine babi, bap ma iyano babi do, bekkunore patturu turu.